Ma wula yili maa ni n-kari yɔɣɔ. Oi, sana! Sana kani! Oi. Ŋun naba ni kuli paai tiŋ maa. A ŋun naba ni kuli paai tiŋ maa. O yuri dee kom yɛltɔɣa pam. Din mahi o mi. Maa. O yuri dee kom yɛltɔɣa pam. Din mahi o mi. A mi sara a naba paai tiŋ. O yuri kom yɛltɔɣa pam. Dagbaŋ alaama yi wula gbihiri wuntaŋ gom. Gom ni ku nyɛ tayiɣi maa. Man ku tum tumla n tumbihi ka yɛi chaɣ n kpɛna wuntaŋ maa ku ŋmɛmi man ni ku kpɛna ti doli. A gbihiya. Gbihiya. Wuntaŋ a lee ku gbihi m ma so yurilim niŋ ya. Yɛla n-yaa bala. Ka yiŋlan be wula? Ka naa be wula? Ka wula wuntaŋ zuɣusaa ti ti kpiyisi du taba? Man ni nya ya n yɛma ŋmahi pam. Zuɣu suŋ chandi ka ti chani maa. Man ku tooi puhi ni ti zuɣu suŋ. Man bi yɛn puhi ni ti zuɣu suŋ, yi mi li ka n mi li. Sɔhila ti sa kusula kola n-lu yili ŋɔ soli na ka a mi ti tom tum bee ti suhu yobu ti ti, to di zuɣu suŋ ka ti puhiri maa. Domi a fa fa nti ti nina. A mi di zaŋ o ba mi puhi ti ka di nyaŋ ni di nyaŋ ti ka a ti fuuni na. Oi! Di maa zaŋ ba puhi ti ka ti mo n-je, ka yin ti di lan ŋmaligi tuhi a tɔbu a tolitoli yɛn. Man bɛ n-puhi o ni ti zuɣu suŋ, man bɛ n-puhi o ni ti zuɣu suŋ, ka yi maŋmaŋa ka yi mi li. Paɣa n-suhir o. N ŋɔya a yɛm, bɛ niŋ n suɣil o. Ai! Din puŋɔ mi, din pun niŋ ŋɔ maa niriba lan go n-doli di yɛtɔɣa ŋumsa. A ni dan yɛri maa yaa bɛ. A ni yɛli ni din pun niŋ niriba n-doli di yɛtɔɣa ŋumsa maa, a maŋmaŋ mi yi za o maŋmaŋ mi li gari ba, a mi ka bia maa nyɛ n napɔŋ bɛ o, ŋuni n-nyɛ n yɛlli kam, ka a niŋ o bɛ ni pɔh a tuma ka a ti chaŋ ti zaŋ gbaai la ŋun ŋɔ maa, pumpɔŋ ŋuni n-lahi yɛn ku bukaata ti ma. Eeh, napaɣa yɛmbu tiŋ bi zabiri ni bi zabiri chani tooni maa zuɣu. Maa binshɛɣu din niŋ maa yaa, a gba na mi niŋ li. Yaa gba na mi niŋ li. N na mi niŋdi li. Din ka n na mi niŋ. Napaɣa Efua, napaɣa Napaɣa yɛmbu. Napaɣa yɛmbu. Di tɛɣu gbuna vihi. N kanna. Ya ŋɔ yaa. Di saɣaya, di saɣaya, di lahi yɛn vihi ŋa di saɣaya. Hii, man di ku bɔri ni n teei ka m ma Shetu guli nyaaŋa kpe ti ma ŋun daa tum li. O piringa. Takɔriti zaa, mɔpila zaa kpalim yihirimi. Ya m ma Shetu daa gbarimi ʒiya ka ti mini o tumdi o bia maa n-daa nyɛ o binshɛɣu kam, amaa ka nyini daa deei. Bɛ ti di ya nyɛ ŋuna a mali Tɔ, di saɣaya, di saɣaya yee. Di Yɛla yi saɣaya. kana lala yaa, suhuri o nyɛli. Amaa yi ni yɛli fa n-ti ti maa yaa, fa n-ti ti shee yi yi sa bela dundɔŋ n-nya bia ŋɔ ni tum tuun shɛli. Fa n-ti ti sa kuli ŋmɛla o tizɔpaɣa n-ŋme o luhi n zuɣu. Man nyin ka o sali kuli ŋme o. Man ka o sali buni. Ka n kuli ʒiya ŋɔ ka bia ti ŋme ma ka lahi be o daalaafee ni. Mi mani n-dɔɣi ni chɛ ka a baŋ ni man ku saɣila daadam hal nti ti a puli dɔɣi. To di tuma ka n sa tum maa. Yi o taba ban kpalim ka bɛ lihi o ka saagi. Man ku tooi tin ya kom ba. Ai di saha din kuli nyɛ yiŋ ni yiŋ maa di pun nyu kom. Ti zuɣu suŋ zuɣu suŋ ŋɔ ka ti kuli niŋ puhira. A di pa Sonya ŋɔ yiŋ ŋɔ ni ka a chɛ ka ti n tooi kom ŋɔ biɛla na maa. Sonya? Ɛɛn. Kaman wula Sonya? Ai, dan din dahin shɛli a daa bi kana kuligi ni tuhi ti so, a daa nya kaman gariga. Paɣ so ŋun daa ʒiya maa, Sonya m-bala. A nya Sonya m-bɔŋɔ? Ɛɛn. A nya Sonya m-bɔŋɔ? Ɛɛn. Ka daɣila dini n-tahi li ka a daa nya ma kuligi maa ni ka bi niŋ ka a nima maa? N tammi gba ka na kpe a yɛla ni maa. Dini n-tahi li ka a daa nya ma kuligi maa ni ka kuli bi niŋ gba kaman dee m mina na mi n-ku doli chaŋ shɛli polo bee? Ai! Wula ka yɛn nya salinim be shɛm maa? Ka Sonya ŋɔ maa ni ku a ni ku doli mi o zaŋ li mi dihi a ʒiya ka a nya. Nyama, a nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa? Hmm? Shɛhiri niŋ a piligu ni a bahigu. Naawuni zuɣu di ti lan chɛ ka lala yɛtɔɣa ka di yi a noli ni. A ni je ni man min a zabi, nyin miri ka a ti ku lan boli lala yu shɛli a ni boli maa. Oo, ka daa dinzuɣu ka daa ninkurugu kam nyɛla sonya boo? Ai! Maa gba yɛn kurigimi. Din dee nyɛla ninkurugu kam nyɛla sonya, a gba ni kurigi bihi ni bola sonya. Amaa chɛ ka zuŋɔ zani a tariga. Nyin dee ni je ni m min a zabi, nyin miri ka a ti lan yɛli yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri maa. Ka daa o ni nyɛ soya ka n yaa ni soya n-nyɛ o maa zuɣu, ka a zaŋ o ni a zaŋ taɣi ma boo? O Di so a? pa taali. O so a? Di ka shɛli. N kul nya ba kuligu maa ka kul bi niŋ ka o mi ma, kaman mi la kaman dee ka a ti ʒiya virila soya zuɣu ka bɔmbɔ niŋ ka bɔmbɔ niŋ. N kul kɔi tɔri kurigu ku be lala, be lala. Nasara, ka wula ka a yɛli ka di ŋmanila dee ka a mi so mali taba maa? Ai, m mini n zo n-diri ti maa, ŋuni n-ku chaŋ maa? N yɛl o mi ka o tooi kom viɛli ma. Ni kuliga. Naa. Isima, yom be wala. Naa. A mi yia maa ni duri shɛm maa, di ŋmanila yi zabirimi. Ti bi zabira. N lahi yɛr o mi, yɛri yo o kuli n yaɣa, yɛri ni ka. Naa. Tɔ. M paɣa, di niŋ ya. Ma eh zuŋɔ ŋuna ti ʒɛri kani ni kana ti duhi. M paɣa di niŋ. M paɣa ka nɛma maa ni sayi yaɣa laɣisi ka m paɣa maa. M paɣa maa yɛn yaari lan niŋ la din ku lan niŋ ni kana ti paɣi. Chaŋ sɔŋda Naawuni. Di yuŋ paɣibu man mini dii bi taɣiri mi. Kula ni nyin chɛla di bi galisi ni paɣi. Tɔ, a yi di yɛn ʒe ka bi tumdi tuun shɛli maa ni gbarigi a gba chaŋ sɔŋda a bia. Paɣa din ŋa ni chaŋ dina ni tooi yim pahi. Pa taali, pa taali. Tɔ, m paɣiya. Naa niŋ abarika. Nasara. Naam. Alaafee ka n boli ŋɔ. M boliya na ni n ti zaŋ fam ti ti a. N-niŋ a nuu ni ka a gbib o Naawuni zuɣu ti ma. Domi yi ma ni ku yɛli yɛtɔɣ shɛli din ka bihi ŋɔ ban dola, di zuɣu ka n yɛn yɛla, Ya nyini pahi n suɣilo ka yuli ba Naawuni zuɣu n-ti ma, ka yɛn yɛra ka n ti ti zoontali ŋɔ maa, di zuɣu ka n yɛn yɛli ya. Ka ti suhi Naawuni ka Naawuni za ti nyaaŋa bee ka Naawuni deei ti daadua ka o nina ŋɔ maa ka di neei zaŋ ti ti. Di zuɣu ni mali yɛltɔɣa shɛli n-yɛli ya m-bala. Mba, mba, Naawuni yiko ni fa nti ti nina maa din neei Naawuni yiko ni. A ni yɛli maa ti wummi. M ba, amaa yɛlim bihi ayi ŋɔ maa, chɛ ka bɛ baŋ ni mani n-ku yirina ka vari ba. Bɛ nini kpɛma pam. Dinzuɣu m ba, chɛ ka bɛ baŋ ni bɛ binzɔrigu n-nyɛ ma. Bɛ ni niŋda di bi ŋmani kaman dee m mini ba laɣimmi yi ma pun yiŋga ni maa. Dinzuɣu m ba, chɛ ka bɛ baŋ lala. O bi chaɣ ti baŋ. Aya, man ku ŋme a mi tapaɣa. Di ku chɛ ka o yɛli ka a gba ʒini ka yɛli, Kum mira, di ku yɛli ma ni bɛ doli ni a kpɛm ma, m bi doli ni a kpɛm ma. A kpɛma noli. M ba nyɛ yo, nyama a ti na ku yɛn bu a mi duu ŋɔ ni, ka a di bi tɛhi ni n naa bu a lala. Man man yi beni ka a niŋ, a ni timdi ma, a ni tim ma, Man chɛ vuri ma ka yaa. N ku yɛn gbaagi mi n-ku sɔŋ kpe n-ku fiɛbi a zaa. M bi yɛn ʒiya gbubi a n-daa ti bu ma. M ba, a nyɛ bo? A nyɛ bo? A to chɛli la, wula ka a mali man bu mo shɛm maa? Di zaa viɛla. Yuŋ maa Ka n bɔri shɛli maa m-bala. O bara ŋun nyum dam. A sa bi mɔndi saha maa wula ka n sa yɛla? N sabiya yaa ba je ka a mɔndi saha n ka diri fiila? O nya bahi maa wula ka o yɛli ni saɣim la nasara? O bi yɛli ni saɣim. Ni nya ni ni ta paɣa kɔi n be saabuli. Nasara a kɔhi ba baŋ maa yɛn niŋ o shɛm. Baŋ maa yɛn niŋ o shɛm. Ma o bi yɛn ni mani mɔni saɣim. O bi yɛn mani mɔni saɣim. Nyini wucha. Ayi sun kaman tima. Cham ti boli ya chama. Cham ti Chama, chama. Gafara. M paɣa gafara. Ka m paɣa chani lala. ka niŋ ya. M ba dɔɣiri o shiri ku kpi ka yi ni mam bibili ŋɔ ku o, ya ka nya tim, ya ka nya tim ka kuri m ba dɔɣiri o. Ka di kpalim yi mini ya ŋɔ tiŋgbana sunsuuni ka chɛ ka mani n-ku o. Zuɣu yɛn kpimi ka di naagi. Bo muɣisi ka a ti yɛn di a nyɛvili? M paɣa. Ku nyam ma bibili ŋɔ m ba ni kani maa ka bɛ yɛli ni mani n-ku o. Ka Sara, Di zuɣu ka a yɛn yahi a maŋ nyɛvili? Pa bɔ ni n ku m maŋ ka di naai. A ni ku a maŋa ni bɛ yɛn naai a na yi takahi. Yaa a na yi dunia takahi maa ka kpira a. Ka Sara, Yaa! Ya shɛli din paagi a ŋɔ maa, di buwɔi dali m-bɔŋɔ. Maa wumiya, maa maŋa nasara. Saa kom mirimi paari o puna zuɣu. Maa wumiya, a ni ʒiya ŋɔ a ni ne pam. Dunia zaa yiɣisila ti ni yino ku a kaman man ŋun ʒiya ŋɔ ni yi maani. A ku tooi ku o. Aunda, a ku tooi ku o. Naawuni mi ŋun ku o. Aunda maa. Paɣa n-diri wahala pam. Man ni ku yiɣisi ni niŋgbuna bi maai ba ka m ba tom kani ka di bi yi so noli ni ni mani n-ku o ka di ti nyɛla m ma dɔɣiri o maŋmaŋ noli ni. Nasara, biɛrim biɛhigu maa ti yi nya a, ya ti yi nya a, mɔri n-nya a, ka a yi ni biɛrim di paag a. Biɛrim ŋun na paag a mi, shɛli niŋ li suɣilo, hal tia gba biɛrim paag a. A gba yaa di zuɣu niŋ suɣilo. Di yi a ma noli ni, di yi ŋun noli ni, niŋmi suɣilo. Dauda paɣa suɣilo ka zaŋ a nini lihiri Naawuni chɛ ka dunia yɛla bi bɔra Naawuni ka din ka ti kpe doo zaŋ yɛli kam ti Naawuni suɣilo n-nyɛ li Naawuni Di kana ti zaya m-bilindi a maŋ ka jeendi li. A wumya? A bɔbigu waɣa ka chuɣu. Bɔbigu maa beni. Daliri din ka zuɣu ka a sa kpe naa sani. Oi! Naa n-sa boli ma. Nyini n-sa duɣu ka chɛri a. Ka n yi bi duɣi ka o boli ma ka daa mini zaɣisi ma. Ka a mi mali yaa ka yi ti Naa kpe naa n-sa sani. boli o, di mi yɛltɔɣa lan nyɛ dini. Di sa domi ka naa boli o. Naa n-sa boli o ka a yɛli ni o chɛma boo? Dama a mali yaa. Chɛ tuma. Ka di nyɛ ŋun ka a nya zali a nyaaŋa. Chɛ tuma. Wula yɛltɔɣa m-bala? Subahanallahi! Chɛ ka n nya zali N zɔri a vi pam. A ni a nya ma tapaɣ shɛli maa, di yi chaŋ yoli, shee je n-nya ma. Yawɛ n-niŋ ma. Ŋun ka a lee nya zali a nyaaŋa ka nya ni o ŋmɛri m bia. Bɔbɔ ŋun zali o nyaaŋa ka tuhi ma. Nani, a nya din kana shɛm maa. A nya din kana. shɛm. A nya ni sa tuɣi maa. Chɛla mani ka o nya n-zali o nyaaŋa. Mani. Bɔ ka yi bɔbi ti lala? Oi! Yi ni lee bɔbi niriba ka ti yɛn ti bɔbi ya. A ni ʒiya ŋɔ ka a daa kul duɣi ka n deegi a doo ni kpe dundɔŋ ŋɔ ni m-maa. N ŋɔya. A nyɛla ŋun ni. A ku tooi buɣisi li mi gba, balle a ti deegi n doo ni kpe ka n yɛl a, yaa mini a bia maa, yi bɔbi ti yim. Oo, to yɛn duɣi ni bula o kpee ku ku nya. Ka n ni ku tooi buɣisi ma, ka bula lee tahili ka chɛ tuma ŋun duɣi ka kuyi kuyi deei kpe. Naa daa mini bola wuntaŋ ni ka ti kul ʒi dundɔŋ ŋɔ ni ka a kpe ka yina ka a zabiri ŋɔ mahigi shɛli yɛn niŋ. Bɛ bɔhira. Man daa mi nyɛla shɛli. Yɛma wuntaŋ ni. Ka pa wuntaŋ ni ka wun. Man daa mi ni niŋdi o shɛm ka di chɛri o kpɛbu dali. O kpɛbu dali ka o daa yi kpɛri maa. Yɛn ʒiri. O kpɛbu dali. O kpɛbu dali. Tinim bahi ka sonim ni wo. To zuŋɔ ka a yɛn baŋ ni sonim Tinim yɛli. bahi ka sonim ni. So ya ku tooi ŋub ma ŋɔ ma nimdi pam. Wula m-bala m ma? A mi o gba ni ka a ti zani ka bɔhi bɔhiri shɛli. Bɛ suhu nam ti a, ka a ku maagi a maŋa, ka gɔn nyɛ biŋŋmaa gɔn gɔɣiri ka he he he, ba din zuɣu ka a tahira. Bɛ suhu nam ti a, ka a bi zɔri vi. M paɣiba zuɣu ka n tahira. Ni o paɣiba zuɣu. Bɛ suhu nam ti a ka a di. Ka gɔn nyɛ biŋŋmaa gɔn gɔɣiri ka yɛli ni o paɣiba zuɣu. Kai! Nyaaga. A lee doli ti chaŋ ka ŋun kuli nya wula ka a mali nincheesi shɛm maa M mini a tizɔhi yina n-chani shikuru ka a gba va n-yina ti ti ni a chanimi ka di wuhi wula? Ma di ŋɔ chɛ ka bɛ yino kpalim. Ka ti ni nya tapaɣa ʒiri tiŋgbani ni labita duu. Labita duu. A nɛma niŋya o, a nɛma bi niŋ o, a ni. Garima, chama, chama. N nyaŋ kpara maa, a bee m-beni, a bee n-yina gba balle a ti chaŋ. Chama, a ti ni paai daŋ ka a ni. Bɛ din ni n-ku be woligi maa ni. A ba nyin nyam pindi. Naa, n kul ʒila yiŋ ka a piribu sama ka ti kpɛna. Naa yɛli ni o zaŋ o duu bihi maa na bipuɣinsi ban be o yiŋ maa ni ka a zahim ma nya. To, ka yɛli din ŋuna, Taba n-kpi bi dimdi yɛriga, ya bi kul yiɣisim gba ti paana. Dini n-tahi ti maa na. Naa. Naa. N ya paɣa, naa ni o ni zahim maa ni ka o nyu bipuɣimbil shɛb ya a yiŋ maa zaa m-bɔŋɔ. Yino maa, o ni lee bela soli bee bɔ n-gbaai ŋuna? Naa m-be n suhu ni. M ba bi lana suhuri noli. Tɔ! Maa sani. Tɔ! Ee, yɛlimaŋli, Naa ŋuni n-su ti zaaha, ka nyari ti gom ka ti deera. N-tɛhira bipuɣin shɛba ban be n duu zaa ka n zaŋ na maa. Naa, a piriba ni o dundɔŋ maa ni bipuɣimbil shɛba ban kuli be a duu maa. Naa. A yɛlimaŋli, n mila daliri shɛli din chɛ ka m bi ʒi o na maa. Naa, n ku nya buɣim ka pii niŋ a nɛma ni. Nasara pala ŋun ni tooi kpɛna nayili dundɔŋ ni. N mi ni ka nayili ni ʒiya ŋɔ, di bi kpɛri n gbara bee ninvuɣ chɔɣifu bi kpɛri nayili. Nasara mi o yɛla, Tɔ! Naa, tɔ! N ku saɣi. Naa, naa yɛli so maa beni, to amaa ni ŋɔ zahimmi ni o bi saɣi paɣa. Ni dɔriti beni. O saɣi paɣa maa. Din ka lee ŋahibu ŋɔ maa, ni dɔriti beni. Naa zuɣu ni ka o ni lahi nyɛla yili wuro dahi ni o ŋma yili ŋɔ. To. Naa. To. Naa. Ka naa ma naa n-deei suui, ka kom lan ka naa bɔri ŋɔ. Ya saamba ti ʒi zɔŋ ŋɔ ni ka o tooi kom na ti gbani ba tiŋa. Naa ka a ni tooi kpuɣi paɣa ni di n-fa ma luɣiluɣi? Naa piriba, man ni bi mi ka a ni yɛli shɛli nyɛla a ni yɛn bɔhila naa maa, dama napaɣiba maa zaa duu bɛ malila bihi ka bɛ mini ba beni. Naa maa duu o ka bia ka o duu bia o duu maa ni. Ŋuni ka a yɛn bɔhi a o ni tooi beni ka yi ni kuli niŋ o ku tooi beni na yi. Ka lala to maa naa maa duu bia maa ka paɣaba n-ʒiya maa. Mani ni nyɛ yɛltɔɣa maa shɛm maa, Dagbaŋ kpaŋ maa yɛn ni duu lan nyɛ o duu ni yɛn nyɛ shɛm. Naa ma deei ma ka n vuhi. To di zuɣu man naa yɛn neei di pahi suɣulo biɛla ka ti bi doli ha n-nyɛ nyaawula ka di yɛn deei di shikuru ka nya ka di taɣi so. Naa maa a ni yɛli shɛli ŋɔ maa, naa pɔi ŋɔ maa ka man ʒiya, ka daa o piri m-paɣi sama ka yi mali gɔgaliga ti ni so ŋɔ, so ka o kuna ti ni yuli so ŋɔ. M ba wulana, ni bɛ ba yuli yi ku be daa ni yaa, ba kɔhi gba yuli beni. N zaŋ nasara ka o kpɛra dundɔŋ ŋɔ ni, biɛɣuni binshɛɣu yi sa niŋ yi ni boli n yuli, m mi bi boli yɛtɔɣa, n jɛla yɛtɔɣa. Di zuɣu ka n daŋdi n yihiri n nuhi ni n naba maa. N tɔ ŋun da pala. O mi naa yɛli ni o ku kuna yi ŋɔ. Ŋun yiɣisila n-tim daŋdi. N paɣisima ka a wum naa zilinli maa, naa ni a zaŋ o ka o paag o na, ka di paya yaa ni a min o muɣila ya ŋɔ maa, a ni zaŋ o mi bɛ m-bo tiŋ yaa. To amii. Yi su o tiriga kpahi ni o. Mani ni ni nyɛ shɛm ŋɔ maa, o yɛltɔɣa maa niŋ ma muɣisigu pam. Tɔ! Chɛ ka o yi ti sɔŋ o ni o ni tɔɣisi yɛltɔɣa shɛŋa maa zaa ka n ti yɛn beni, di saha wahala shɛŋa n-lahi yɛn bala maa. M ma ŋɔ yaa, paɣa ŋɔ maa ninvuɣ biɛɣu bala. Ma tinim be sambani ni. Ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ o, bɛ shɛɣu m-mali bia. Naa ni ku ʒi shɛli maa zani o nyaaŋa ka bia maa paana. Ninvuɣ biɛɣu nyɛla paɣa ŋɔ. Tinim wumdi o yɛtɔɣa ka yɛra. A nya paɣa maa yaa, o jɛmdi o bia maa kpɛma na yili. Di tahili ka o yɛri so. Ninvuɣ biɛɣu nyɛ paɣa ŋɔ, o tum tumsa. N Duuma tim nasara faako, Kpiɔŋlan Naawuni tim nasara faako. N Duuma tim bipuɣimbila ŋɔ faako. O niŋ nambɔɣu ti la yaɣi. Nasara ka daa kpa ti bini shɛli ni ku paai maa di kuhigu ka a yɛn ku Zuɣu ka m mini ba du tooni ka n chaɣi bi chaŋ ka n labina ni ti kpahi ka ti chaŋ a wum zuɣu di kuhira di pala n jaangi nyahi maa mi nyahi maa mi n tiɛha n kpari ka ti chaŋ. Marhaba. Na piribu sama tani yi maa n tiɛha o taɣazinli dama o ni labi kpɛna maa pa o ni kpɛna shɛm maa ka o kpɛna maa to amaa ti na bi wuli o noli a ni o kpɛm ŋɔ na bee N ku labimina maa. Naa n tum taali. N ni yɛli ni n tum taali shɛli maa, ee naa maa, n di yɛli yi nasara yɛtɔɣa. N di bɔrimi ni n nya ni a shiri bɔr o bee o bi bɔr o. M mi ni kpahim maa saha ni a suhu be nasara ni pam. To di zuɣu ka n ku labi, ee n kuli yɛli ti yɛtɔɣa n zaŋ o labina. Lala alikauli maa ti ka di yɛn tuui. Naawuni niŋ alibarika. Naa. Piri sabata baŋ ŋun ku kani ŋɔ na, ka ŋun ka ti ni zaŋ kulisi m-paɣ ŋun ku kpalim. A kam ŋun su yaa ban bali o kpanjɔɣu. Naa, nɛma mali zali na beni. Din zaŋ ti ti na. A ku yi chaɣiri zaŋ ti ti na. Naa maa yɛli ti ma bɛ ni bi kpali n zaŋ o labi kuli yaa ka di lee mali shili ka di zaŋ kulisi na. M bi nya a naŋgban kpɛm. Lala n-nyɛ li, di di tu ni o dola n-labi ka di mali shili zaŋ o labi. To di mi ni kuli paai nayili zuŋ maa. Naa guhiri o kundi na je. Ka o ti Hali man maŋmaŋ guhiri o kundi na je. Di zuɣuri ka taali ti ni bo dabisili zaŋ o labisi na nti kahi pahi zuɣu. Di zuɣuri ka taali. To ami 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 ami. Naa naa. Yɛn piri sama taya di ni chaŋ ti yɛli ni o kpalim ŋɔ maa. Maa mi guhije. Naa. Guhije de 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 biɛrimi. Biɛra. Ka yɛltɔɣa shɛli. Ɛhɛn ma ŋun maŋ pun yɛli ka o yɛli ni dee o daa na bɔri ni o kpahimmi n-nyɛ nyaa o ni yɛli yɛltɔɣa biɛribiɛri maa ti bɔri bee ti je. Ɛhɛn o ni dii kana ŋɔ maa ti o dii kpalim amaa m piri saata ku baŋ ni nimmɔhi yɛltɔɣa ka n yi yɛri maa. Ɛhɛn. M piri saata naa ni kana ŋɔ maa yaa ni n ku kuli maa ti yɛn laɣim nɛma maa ka bɛ zaŋ ti ti na yaa. Ni o kula n dola kuli. Amin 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 amin. Naa. Karimiya, a nyɛ ya ŋɔ lana yaa? N A nyɛ ya ŋɔ lana? Ti ŋmari n-nyɛ o. Man ŋuna biɛri m-mali ma pam ni nya paɣa maa. Daa n-tuuri ba na yoli na yoli ŋun ʒiya ka bukaata shee bindira sahibu ka o mi. A shiri koli ni a barila ni a barila paɣa ka bɛ kuli zaŋ bihi na lihi m bihi ni ʒiya shɛm. Nyini mi n-yɛli ni a kɔyuli bela n yili ŋɔ. Mani ka a yɛn mali ansarisi? Mani n-tu vi dibu? Mani ka a yɛn dihi vi ya ŋɔ lana? Yoomna dundoli ni, o be tim ka m be wɔb, o mi so be o ni ʒi so, o be o be tim ka m be wɔb, o biɛrim maa yaɣi, yoomna dundoli, o dundoli ŋɔ naa ʒe, sheeji. Ka n tuuri waŋga. Pa jom piri kaman gari. Shee n ta ka yi chama chama. Paɣa, n zomna ni n ti chɛ a yuli. Tiŋ naa n-gbaai ma na paai. M paɣa mi ku tooi kpe nayili dama n ka so. Ka chɛ m mini m ma sani ka m be m ma maa mi o suhu bi gbaai ma. Paɣa ni yi ku dɔɣi bia ka o suhu gbaag o la, lala n-nyɛ m ma maa. A nya o m paɣa ni tooi kpe nayili ka yɛn zo. Ka ya yɛn kana ti yɛli a ti bi lan nya ma, yɛlimaŋli yɛn yila n-nyɛ ŋɔ. Ŋɔya, a yɛli yɛtɔɣ shɛli maa di kani. Zuɣusuŋlana ka bɛ gbaari napaɣa. A wumda, nayili mi kpɛrila wula? Nayili bi kpɛri yaa, nayili di bi kpɛri vali, nayili kpɛrila suɣulo. A ni kpɛ nayili n-ʒi nayili n-dɔɣi bihi nayili ni daa nya dabisili shɛli ka a ni yɛli ŋɔ a nama dali ka Naawuni sabili ni a ti ʒini nayili a ni kpe a ni ʒini nayili ni daa nya dahin shɛli kuligi ni hali ti taai ni zuŋɔ n-lihiri a li na paɣa. To yi zuŋɔ m bihi mi ninkurigu ni dɔni tiŋ ka nya shɛli, yi bɔri ni yi du gaati ku tooi nya li. Di yi daa yɛl a li zuŋɔ ŋɔ, a naai ni a m paɣa naa mila di yɛla, iin m mi di yɛla. Amaa Naawuni mi di yɛla gari m mana. A ni kpe nayili nti ʒini nayili, chɛ ka a suhu ʒiya. A wumda? Chɛ a suhu ʒiya. Eh? Ba n ka so. A mali so. Mani n-nyɛ a so. Ma ŋun ʒiya ŋɔ, ma nyɛ a so. Ma nyɛ a so. Naawuni mi nyɛ m mini a zaaha so. Naawuni ŋun nyɛ m mini a zaa so. A mali so ka kuli na yili ti dɔɣi bihi. Di kuhira. Nyama, n yɛn ti a la tim. Tim ka yɛn ti a. Eii ka a zaŋ kuli nayili nti ʒini n-dɔɣi barika bihi. Ka bibila n-gbibiri tim, ka ninkurigu mi n-gbibiri tim. Zuɣusuŋlan ka bɛ tiri tim. Ŋ-ŋɔya, n yɛn zaŋla kanaɣila, kanaɣila ka n yɛn zaŋ ti a. Ka a zaŋ kuli nayili a wumda nti ʒini n-dɔɣi a barika bia. A wumda bee a dɔɣi bia maa, bia maa yɛn nyɛla bidibila, bia maa ti yɛn dirila nam, o ba nam maa ŋun ti yɛn diri li. N yɛn zaŋla shɛli ti a, a ni a ni gbubi ma shɛm ŋɔ, a yi chaŋ ti kpe nayili maa, Na paɣaba maa, a biɛyanim m-bala, ni a maa manim be dundɔŋ maa ni, a manim m-bala, di ti leei ʒiɛm so ni mi a hal ni zuŋɔ na ʒi nya jilima n-kahi a niŋgbuna ni. N na ʒi nyɛla a ninni, ka wula zuɣu ka a ku tooi ʒini nayili? Suɣilo lan lan paag a, jilima lan lan paag a, ka a ku tooi kpe nayili. Zaŋ ka naɣila kpe nayili. A wumda a yi zaŋ ka naɣila n-kpe nayili ka ti dɔɣi n-dini, a gbaagi n yɛligu ni kuhira. Chɛli kuhigu. Naawuni gaafara. Naawuni gafara n ʒini ŋɔya Naawuni suŋla Naawuni ka Naawuni bi daŋ ma kubu ni be kpe ka suhuri tira ni be kpe ka suhuri Naawuni tira ka a dɔɣi alibarika bihi ka bihi maa sa gbubi a zuɣu a biɛɣu a sani la. Nakubu tarigi m-bala. Man nyɛ a so, man nyɛ a so din chɛ ka Naawuni daa chɛ ka a chirigi ma maa. Man nyɛ a so yaa, ka a so ʒiya n-suhiri Naawuni tira. A paɣiya, ka a niŋ alibarika niŋ a ni. Alibarika na ʒini zani soli. N kamiya ni alibarika mini zani soli, di lan bi niŋ ma. Bɛ suhili la pam, ka suhi alibarika pam din doli. Foma di kuhira. Tɔha nya n sa mali ʒe kura kpe a ku mɔni saɣim ka ti di. Ʒe kura beni. N Duuma tim nasara faako. Tim nasara faako. Alaafee ka di yɛli ni ti di bindirigu na m bɔri ya maa naa n zaŋ lahabali tima ni n tin ya ni bɛ tooi la paɣa to bɛ ni tooi paɣa maa ka bɛ yɛn kuli so na ka o yɛn ni yi ku tooi ʒiya ka di ti di bee n libigi ya zuɣu ni n tin ya lahabali ni o ni nyɛ zuɣu suŋ. Naa n yɛli ni wula? Ni bɛ tooi la paɣa. Ka naa kuli bo paɣa ka bɛ yɛli maa. Ai, ma din ka o yɛli ni n yɛli a maa. Naa ku tooi bo paɣa ka shaawara ka bɛ sunsuuni zaŋ kana n-sani. M manima, paɣa ya suɣuro. Dama paɣa maa o pun kpe nayili. O mi ni pun kpe nayili maa, to di zuɣu binshɛɣu din pun niŋ ti bi lan deei taɣiri ni Naawuni n-ti li. Gaɣili ŋun deei mia. Baŋ nyaɣibu. Gaɣa yi ku deei mia, man nir saha n-zaŋ gaɣili maa mia maa piri gaɣili maa, din tooi lan pirigi. O ni kul nya napɔŋ shɛli kpe lala yili maa, paɣa maa ka ti ʒi o yɛla maa, o lan nyɛla napɔŋ yi. Ti ni yɛn deegi o lahibali ka o naan ti di dundɔŋ ŋɔ ni. Ti mi ni naa n-nyɛ o. Ŋun su o dundɔŋ tabili o sambani. Amaa bɛ sula bia mini kuŋkɔna ka bia diɛmdi li maa. Ti kul ʒila ŋ-ŋɔ ka bɛ duɣi o. Mali paɣ ti zuɣu na dundɔŋ ŋɔ ni ka ti ʒiri yɛla. Mini ni o yɛn kul zaŋla paɣa maa na ka ti ti gbubi o suŋ. Naa manima, paɣaba ŋɔ n-di yɛn yɛli lala ka yi tahi bɛ zuɣu, dama yili ŋɔ yi pali di yi. Bihi maa ni kuna maa, bɛ ŋun na dɔɣi ka a na yɛn bi luhi danaa ka bɔhiri dasan yɛla. Bɛ ŋun na dɔɣi ka a na bi luhi danaa a bɔhiri dasan yɛla. Yaha, ka bɛ ni daŋ kuli yɛli ka nyin fɔŋɔ maa, nyin kala dundɔŋ ŋɔ ni. Aai! N-ŋɔya! Man ŋuni n-su o yɛli, ka niŋdi o yobu, ka din ka yi yɛli wa. O wuhi ti mi ni ŋuni n-su o yɛli, o bemi mi n-zaŋ zali o, ka o be di niŋdi o yubu ka shaawara kani, ka din ka mi lala yɛn yɛli di puuni. Ka naa bo paɣa, tɔ, ka zaŋ ti ʒili ni yi yɛli ti ni o bola paɣa ni bɛ ni kuli so na boo? N gbubi ya suɣuro. To di lihiri o kpɛbu na. Paɣa maa ni Di lihiri paɣa maa kpɛbu na. Di dini ka o be kpɛŋ o wuhi ti o ni be paɣa so ni. Di bi niŋ ya saawara bɔi maa ni di ku zaŋ o Di lihiri o yɛn kpɛ du shɛli. Paɣa ya suɣuro. Ti yuuni la paɣa maa ni yɛn kpɛ du shɛli. Niŋmiya suɣuro. Bɛ suɣuro n-nyɛ binshɛɣu kam. A suɣuro din kuli bela yi nim sani. Suɣuro bela yi nim sani. Din diri ka bɛ dɔɣiri ŋɔ maa ŋuna di bi muɣisi o. Paɣa bɔbu m-muɣisi o, di mi bi tahiri o. To baŋ ni di bi saɣiri ba mi ka bɛ bi dɔɣiri maa, ka a lan zaŋdi so na ti pala, di yɛn niŋ wula saha? Ti ni niŋ bia ŋɔ maa yaa, tabila n-kpi bi dimdi yɛriga. N-sima. Daa ti ni yɛn ti zaŋ zili shɛli tin ya bala. Ti su soli. A yi kuli bi lahi su soli gba din bi nyɛ dini. Yi mini o ni be zuŋ maa n-kpi mi yɛli yɛli niŋ maa. Yi ʒini yɛl o maa ni ban na be di dɔŋ na bi dɔɣi o maa niŋ zaa ni baŋ ka bi dɔɣi pɔi ka a naan bo paɣa. Yi chemi ka o chaŋ ti kahira ni o ti paakiri ka kpalansi la. Lahaʒi buni. Yi mi ni n kuli ni beni ka yi kuli yɛli yɛli ma. Ka bɔya ka di pala ban gbaai paɣa maa ti o. A yɛltɔɣa ŋɔ nyɛla yɛlimaŋli. Di lihiri paɣa maa kpɛri na. Di kpari wumbu. Naawuni Naawuni m bila mi ni yɛn niŋ shɛm n kpiri so n biɛbu Naawuni di kum ma ka di naai ma Naawuni n suhura deemi n nyɛvuli dama m bi mi ni yɛn niŋ shɛm. Dabiɛm shee ka m paai ŋɔ, n Duuma n suhiri. Soli maa zaa m-bala. Kai ka n lahi yɛn kpa? N labi. Nasara. Wa bɔri kpe. Nasara. Naam paɣa. Ʒini Nasara wa bɔri mɔɣu ŋɔ ni. Paɣa bɛ ni pii ma napaɣatali maa ka m ma yɛli ni n yi ma ni n ku yi ma ni n chaŋ ni din pala ni ni kuli nayili maa ni n yɛn kpimi ni n nyɛ yɛlli. Ni nayilinim kurila niriba bɛ piigi a napaɣa ti a di taali nyɛ dini? Ka daa di zuɣu ka a kpe ni mɔɣu ŋɔ nti dani ginda a nasara mɔɣu ŋɔ ni. So bi kpɛrina mɔɣu ŋɔ ni ka yira. So bi kpɛrina mɔɣu ŋɔ ni ka yira nasara. M paɣa ka di yɛn kpimi. A bi yɛn kpi, a ba maa di yɛn kpi Naawuni naan ku chɛ ka n yina. N dima la Naawuni chaɣ n nyari a ni pun mini a ni be mɔɣu ŋɔ ni maa. Ya bee a ni kanna maa a yɛli ma mi. Di lan buɣisi lala maa wumiya. Amaa ŋun ŋuna yim o yɛla ni maa wumiya. Amaa yi ti yɛn baŋ ni din viɛli m-bɔŋɔ, yuŋ yɛn zib o wuntaŋ ni maa wumiya. Nyama a ni daɣi shɛm ti kuli yiŋa ka a ti su kom maa wumiya. Wuntaŋ yi lu ka zaŋ a kulisi yaa. Nyama a ni daɣi shɛm ka bi piigi a nayili din kurila niriba bee bi piigi a napaɣa yɛn kpimi. Eh! Ai, nyama a ma yɛla ni di yiɣisim ka ti kuli ka a ti su kom. A kuli ka ti ti su kom. Ti bindirigu. Eh, Gbaami. Gbaami. Chandi bɔɣa n-chaŋ lala biɛɣu n-neei ka n ku mali shili n-zaŋ napɔŋ sa. Ma saha shɛŋa beni a lahi chaŋ ka ti gba lahi diri wahala m-pahiri ninvuɣ suna zuɣu. Man ni duɣiya pam ni wula ka ti yɛn chaŋ hali ka di ti be lala. Dagbaŋ pam mi yɛliya ni ŋun baligi mi o di. N-hi, ti kpɛm ti dɔni. Ma, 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 be nasara chaŋ. O be n nyee ni. O be n nyee ni. Bɔɣa bɔra. Di nyɛla ŋun a baŋ a ni shɛm la, zaŋ a yɛla chaŋ ba. Nyini na ka du ti doli nasara o o o o o be n nimbihi ni. Wula? Eh, maraba. Maraba. O Naawuni. Anaba ŋɔ a pun kumdi mi ka ku lahi chaɣ ti zaŋ li chaŋ ti chaŋ. Nasara nasara ni di nya puli. Nasara ni di nya puli. Ana wula? Ka chaɣ chaŋ sɔŋ yɛligu. Di saɣaya ni Naawuni be suŋ ŋɔ a sa chɛ ka o paɣa paagi. Akai o ko gaɣali maa ŋmaya ko gaɣali maa din ŋmaya n tuna bi nya timbili saya nasara dabisi ŋuna tam ka nyama o daa ku paɣila ŋmana. Ka kpuɣi kɔbiɛɣu yi nti kpaai bahi, ka n kul bili zali toli ŋɔ gbini bia ŋɔ bi tɛhi ni n nya o. Ka lala nachimbila maa zani kpe ka gahi nasara n-nya o, ka nasara dol o ŋɔ, zaa m-bala. Ka m malila nasara kamina kamina, zaa m-bala. Nasara bi lan labina. Ka di nyɛla ti tiŋgbani ŋɔ ni nachimbila bia tinshee ka o yina. N nya o mi. Yaa bi nya yin yaa pindi o, man bi nya nachimbila maa nti nya nya yiŋ o nachimbila n-nya o bee ka yiŋ o nachimbila. Ee, m ba wula, binshɛɣu mi m-beni. N yɛli ya la yɛtɔɣa ŋɔ, nyini mi ka n zaŋ lala kum maa niŋ a. M mi dihimi tabili ni yi yɛla lala yɛtɔɣili maa di yi lu naa tibili ni, o ku zaɣisi li. N daa pun bi yɛla nasara binshɛɣukam din beni maa. N daa pun yɛla din chani shɛm. Ka naa ni suhu ga o. N-i, ka naa ni suhu ga o maa, naa suhu ni ga o maa, nasara, ee, ti yumba. Maimunatu, zaɣ yinsi maa m-bala, ʒi yinsi maa m-bala. O kuli bi nya nasara ka nyaŋ ba o bee ka nyaŋ ba o. Ma paɣa ka o nya ma. O kuli bi bɔrila m bia. To ma o kuli bɔrila n ko gaɣili. Lala ŋuna. Iin, ma ko gaɣili ka o bɔra. Ka o bi nya ko gaɣa dimbala maa ka nya ban bɔ ma ko gaɣili maa. Dama bɛ zaa lan bi. To di nyɛ shɛm yaa, ti di ku tooi ni a sa pii m ba ŋɔ kulisi na, dama Naawuni ni ku pala din kpa so zuɣu ti ni lab ti zaŋ zinli shɛli a nti ti o n-ti o. Nasara ku ʒila lala gbaŋ pilo ka binshɛɣu n-nyɛ o. M ba o lana gbaŋ pilo ka binshɛɣu n-nyɛ o. Nasara yi nya o paɣa tali yaa, paɣi dini n-ku bala dini m-bala m ba o lana. Nayili mi lala niri ku tooi kpe nayili, lala niri kpɛri o ti dɔɣirila chɛrigu. M ma, ka n be n suhigu. Naa yi naɣ bɔrila lala yaa, di ŋuna yi mini naa sani yina polo shee, dama di wum ma. Ka fara yili ŋɔ nima. Kama ki mo zaya la. Nafa. Mazan, dila sanchaɣu mazan. Yaha yina miriti. Anu wula. Wai. Dee nasara biɛɣu zaa ka o kana niŋgbuna bi niŋ ma yaɣisi ka n kana ti dee sakuliga niŋ ma ka paɣi di nɛma ka duɣi ka nyɛ zibi ka ya yihi zaŋ o kulisi na. M paɣa, zuŋɔ daba ata bee biɛɣu zaa? Din ka yɛn bɔra m ba wulana di dee di ŋmani noli. Man na su n yɛtɔɣa m paɣa Naawuni deei suhigu nasara ni yi o zuŋɔ dabisili ŋɔ m-pahiri o dabisi muna ata. Ya zuŋɔ eh o ni yi man yili ŋɔ ya zuŋɔ m-pahiri o dabisi muna ata. Man ni tooi niŋ ka o bela yɔɣu ka ti kari a sani zuŋɔ maa. Nasara, a yi yili ŋɔ a zuŋɔ daba ala ka a zuŋɔ daba ata m-bala eh ka a zuŋɔ daba ata. Ka man ka a labisi ʒiri niŋ noli ni, yilima o ni yi o zuŋɔ daba. Yilima yi o ni yi o zuŋɔ daba ala m-bala. Ka man ka a labisi ʒiri niŋ noli ni, ka gɔri bafu. M be nasara. M be nasara. Yi paɣa o ni yi o zuŋɔ dabisi muna ata. M be nasara. Shɛli polo ka o kpalim ka ti zaŋ yaa zuɣu. O tum taali. M be nasara. A bi niŋdi o balimbalim laa ka o yiha nti biɛri daba ata bee daba ayi ka a ni yɛli la o bi labirina di bi niŋ. Ya paɣa ni kuli neei biɛɣu ŋɔ m-mali a mi ni na ye neen shɛŋa ʒiya a mali amiliya shili ni n-kpe amiliya ŋɔ ka teei nasara yɛla n kɔŋla dibu kɔŋ ŋɔ ka zaŋ napɔŋ ŋɔ sa nasara shee bɔbu man kpɛbu na m-bɔŋɔ na bi di m-baŋ la a yi kpɛla m bi yɛli ya man na bi di. M paɣa, Dagbaŋ mi yɛli ni kuhi kali la ni wumdi jɛba o kumsi. Di zuɣu ti ni nya yɛri shɛli ŋɔ maa, ti ni zaŋ lahabali ti ti M ba wulana, m ba wulana, a nya m ma yaa, m ma bu sachi m-pahi ti zuɣu. O buti. Bɛ sula bia mini O zuɣu ka kunkɔna yɛlla. ka o diri ma chaɣ. Dama ti ni paai ni a nya di n yili kpɛrila ŋɔ. Ka ni nya o ni bi niŋ ya gaafara. Ka lan tu o ka o lu Man taai jilima nyini bi taai ma jilima man wurim gba. Naa zo pahi soli. Di ka nyɛla ti n tuma lan bɛ Paɣa yɛm ka o yina ŋuna chɛm ka ti ku. M ba o je vi ba jɛli. Naan sabila. Ni biɛɣu ni yaa. Yi kuli niŋ wumiya yaa. Nasara, paɣa di lan zo nyaŋ bia bi zɔri yiŋ yaa. Bia ŋun bɔhi a bari ka o bi zɔri yiŋa. O zo kaman bo shee ŋɔ ti lan yiri naa maa. Naawuni ti biɛɣu a ni ti chɛ o chani yuŋ shɛm ni m paɣa maa a ni tooi labi ya maa bee? Ni gɔrim anti ni gɔrim n nyɛ suɣulo yi bi nyɛ nachimbili so ka o bi ne yi bi nyɛ o nini polo o nyɛ o nini. Nachimbila ka o yɛ liiga bo? O yɛ liiga di yɛn bɛni ka zaɣ sabinli laasabu. Ŋuna yɛ ka o yaha zaŋ nyɛma chaŋ. Ma ŋɔ bi na tim ma ŋɔ. Di ŋɔ nyin chama ka sista ŋɔ zaŋ ma chaŋ nyin chama yaha nyɛla ti chaŋ. Saa nyɛ ni bo o shee shɛm. Ya ka a yina yaa kpa. N yimina ka bi lan baŋ yin soli. Man je yini ŋun ŋun yaa paɣa yi kuli duɣili ka gom kpaɣisiri binyɛra ni bɔɣa suɣu n-lee n-nala. Ai! Yi niŋ la di ŋmanila kaman dee bɛ yi kuli zi so na ka bɛ tahi ʒiɛri na. Di ka nini. Jɛtuma! Kaman m bala ka a ti kɔhi noli ka bɛ ku sami ka ʒiɛri kani maa. N gba bi kuli sami ka ʒiɛri kani maa. Awumiya. A ba sai ya mali tuna yi niŋ bini maa. Nasara bɛ o. Nasara. Na paɣa nasara. Na yili paɣa. Paɣa ʒiɛɣu. Paɣaba salima. A paɣaba salima. Bɛ kusi paɣa na ka bɛ paɣa biɛri na. Paɣa zuɣu kpini. Kɔi. Nasara. A bi bɔhi yili ŋɔ. Bee a bi bɔhi na yili kpɛbu gbunni. Hee ja. Paɣa yaa ni kpɛri na yili. Oi. A yi ka bo du dibinli, a ku tooi kpe nayili. Ka bɛ kuli saai na ti zaŋ a ʒili lala ka a booni a maŋ napaɣa, ka bɛ tahi ʒiɛri na ba lebi ti mɔni mɔni. Ka daa a gba ni kuli yi sambani ni a shiri ku gɔɣimi ni napaɣa n-nyɛ a, napaɣa, napaɣa ʒiɛɣu. Nayili yaa n-kpe kam. Kpaŋ maa maŋa, wai a ni bi paana, a bɔri ni a vuhi, ka bɔri ni a nya tiba kpa tikpara. Ai, maa kuna. Ya maa kuna. N ŋɔ yaa yɛmbu, napaɣa yɛmbu. Ya hali ti ni kuli nyɛ ninkura ŋɔ gba, ti saha maa wula n-daa nyɛ li? A yi ti wum paɣa ŋun ka a saɣi nayili kpɛbu, bɛ yɛn tahimi na ka di ŋɔ. Ŋun mali niriba, ŋuni n-kpɛri nayili. Ya ŋɔ yaa, n kulisi mi na wula n-daa nyɛ li? Jɛtuma ni ʒiya ŋɔ, Sohaliba ba sani malila kpini ayi su o kpalambil ni na. Napaɣa nasara. A ni yɛri ŋɔ maa yaa, bɛ ni daa kulisi ma na, ya wula n-daa nyɛ li? Wai! Nyin kulisibu maa kpee daa bi niŋ. Ka lumbili maa yɛn zaŋ toli ŋɔ gbuni ka di vilila kpaakpaa nyɛ di gaa kpib kpib laa kpib. Wai! Yili ŋɔ paɣa ŋɔ zaa mi koi. Wai! Mi nyɛ bin kulisi soli ŋɔ lumbila. Ka di kuli malila a kuli ni a baŋ bala basim bi laɣim basi laɣim a di ni lee nyin tuwa a koi. Ka bi yɛri ka a ʒiya kuhira. Ii! Jirigu paɣasara bia ka lala ka bi kuni doo yili. Timan paɣasara bia ka lala ka bi kuni doo yili. Wunmoŋ paɣasara bia ka lala ka bi kuni doo yili. Bi kunila doo yili ni ʒe ŋmaŋ. N kuni doo yili ni saɣiduɣu ni ʒe duɣu ni saɣiduɣu ni ʒe duɣu. Bi bi kuni doo yili ni nintam. Bi mi bi kooni doo yili ni paɣa ʒetali wula wula. Ka tikpara ni bansi vampali nyiŋgoli. Ka ti nya doo yili. Na kuli na ka labina doo yili. A nɛma bi paai. Bɔhim ti ka bɛ yɛla, bɔhim m ma maa. Nyama, ti ni daa kuna yili ŋɔ, ti niriba tahila ʒiɛri na ka bɛ ti mɔni ka kpalinsi deei yili ŋɔ zaa. Din ka a mi na niŋ. A ni yɛn kuhi bɔɣa ni nyama, a baŋ ni a pa takahi tira, ka nyɛ takahi yihira. A takahi nyami ka a labi yiŋa n-kahi ka na ti mɔni yili ŋɔ dundɔŋ ni ka nyɛ naba n-zani. Di ku bɛn kpe n-du ti ŋmaai kpaligu taa, m mi yɛn kpe n-du ti pii naanzuu taa. Ban yɛn zaŋ a ʒe zim niŋ a kuriga bili ni maa, a mi yɛn deela duɣili dundɔŋ ŋɔ ni. A yɛn kabisila. Sura.